Siin on tänavust aastat kokkuvõttev uudistepakk. Tere õhtust 2007. Aasta Aktuaalses kaameras. Pronksist sõdur mõjub oma uues asukohas Tallinna sõjaväekalmistul nii loomulikule, nagu poleks ta kunagi kusagil mujal seisnudki. Siin erinevates sõdades langenud sõjameeste haudade vahel tundub lausa uskumatuna, et selle kuju Tõnismäelt siia toomine vallandas taasiseseisvunud Eesti ajaloo kõige dramaatilisema vastasse.